Ah Osman Bey ah. Ne yapsın? Atı yavaş. Oo. Ben de diyorum ki neden kulaklarım çınlıyor? Değil mi İltutan? Ne de iyi olacak? Beklettiklerine sorasın Osman Bey. Neredesin sen? Evlatlarla birlikte atamızın yanına Muştu'ya gittiydik. Seni de alacaktım ama Halime'yi uyutuyordum. O yüzden ses etmedim. İyi. Diyesin Osman Bey. Bizi bunca bekletip buraya çağırdığına göre... dilerim bunca beklediğime değecek bir şeydir. Hiç. Öyle yarışalım diyecektim. Belli sen yenilmeye doymamışsın. Bak hele. Bak hele. Evlat biz ne ara yenildik ha? Şimdi yenildin. Bak görürsün. Dur bakalım. Hele dur. Ama bu yarış diğerlerinden farklı olacak. Niyeymiş o? Kazanırsan görürsün. Merak ettirirsin ha? Alacağım. İşitir misin? Meraklandırır bizi. Kazanalım da görelim kızımı. İltutan. Hele bak bana. Bizim kazanmamız lazım. Duyar mısın? Merak ettim der. Eğer var ya ardında kalırsak. Bana bak bu sevda yarışından kurtulamam. Haydi. Haydi evlat. Haydi. Ya Allah. Hadi bakalım.